Ekaunti aria ore nabase ase egotoka orike abana. Eyio nengencho abwenerete akore bo. Pia omoisia omambia goikera asoete, totokomoa heshima yaye nere omochumbe ase emiaka eye etano. Abanto mbamorama, kanisa momoe amasikani, naende nokobua kwaye kwa Nyasae tamache gochia koganya abuu asuke igoro ase ekerogo ki'obogabana, arwanerere igoro. Buna intwe abanyari baye, ntobwate ebiagaso bi'ogotwara ekerogo ki'obogabana. Kwamana abanyari baito ntobwate enamba enyinge. Naende am very sorry nanye gocha ekanisa eye intwe nore esiri. Marogoba ekero naikaranse ngaboria ngakera pastor ngaboria omanyete nanye eye nekasi yao nanye gotachora. Nateba naye ngotinde chikanisa chia seito chia COG nachakera COG eyio ere iga aria Gesusu nagamba nabarabwo toigwana mpaka nanyora ebagosaba nyomba eri tebwati nore etirisa nore omwaga embura etwe egosoa yonsi nyomba. Natebia pastor ndimore ekanisa eyemo gochia obange omochango tonyokorere iga tokonye ekanisa eye. Pia kwamana nemanu yaga pia iga naro ningani inche bieka nairete ndete mochango erituko riane ri'omochango ng'iche nabageni bane ng'ake enyomba eye erangi mbeke esiringi igoro iga buna batebire. Momanyete narego Naende nonde nainwe, naende inche tindi goaka kona, nimwake ekona, ntarudi tu hapa tena, tutasonga na nyinyi mbele. Kanisa eye mbateebie buna Ben Momanyi nomonto omuya, naende gekonyarekana mokore egento keria keria Nyasae abasesenie ekero mokogenderera nogosasima. Mbuya mono.